Амар сайн, эрхим хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ манай айлшад! Здравствуйте, дорогие земляки и гости нашей республики! Мы приветствуем вас на церемонии награждения межрегионального фестиваля «Хуурэм наадан». Сегодня мы произнесём имена тех, кого по праву можем назвать виртуозами бурят-монгольских инструментов: суха хуур, хуур, морин хуур, ямаан хуур, хучир, лимба, суур, бүреэ, эбэр бүреэ. Также мы наградим мастеров-изготовителей традиционных, аутентичных бурятских народных инструментов, которые закладывают буквально всю свою чистую душу в эти свои работы. Сегодня мы произнесём имена тех, кого по праву можно назвать виртуозами бурят-монгольских инструментов. Впервые в истории наш конкурс проходит в онлайн-режиме. Но в этом есть огромный плюс. Нас видят миллионы. Учредителем конкурса является Министерство культуры Республики Бурятия, Буддийская традиционная сангха России. Организаторами выступает Республиканский центр народного творчества и колледж искусств имени Петра Ильича Чайковского. Позвольте представить наше уважаемое жюри. Это известные деятели в области народного творчества, культуры и искусств Российской Федерации и Республики Бурятия. Председатель жюри Прибылов Александр Александрович, профессор Восточно-Сибирского института культуры, член Союза композиторов Российской Федерации, заслуженный деятель искусств Российской Федерации и Республики Бурятия. Очиров Дагва лама, Дид Хамба лама Буддийской традиционной сангхи России. Баттувшин Балдансэрэн, народный артист Республики Бурятия. Балабанова Сыпилма Ринчиновна, председатель предметно-цикловой комиссии специальных дисциплин бурятских народных инструментов в колледже искусств имени Петра Ильича Чайковского, заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Доржиев Сергей Доржиевич, заместитель директора Республиканского центра народного творчества, заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Доржиева Винрая Ринчин-Нимбуевна, автор проекта «Возрождение утраченных бурятским народом старинных музыкальных инструментов суха хуур, суур», общественный деятель. Дондукова Дагзыма Дондаковна, заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Слово предоставляется Дид Хамба ламе Буддийской традиционной сангхи России Очирову Дагва ламе. Хүндэтэ хүгжэмшэд, мүнөөдэр долоодугаар Хуурай наадан үнгэржэ, Буряад Республикын хүгжэмшэд эндэ хабаадажа, өөрынгөө шадал, арга боломжые хуу харуулба гээшэ. Тиигээд энэ долоодохиёо үнгэрбэ, харин 10 жэлэй турша соо энэ Хуурай наадан боложо байна. Эндэ манай Буддын заншалта сангха соёлой түбтэй хамта эндэ үнгэргэхэдөө, өөһэдынгөө буряад арад зоной жэнхэни хүгжэм һэргээхэ гэжэл гол юумэн. Тиигээд байхада 10 жэл соо дэлгэржэ, дээшээ гаражашье байгаа һаа, һанаанда хүрэнэгүй. Өөһэдымнай энэ манай ажал. Юундэ иимэ морин хуурта дуратай, хуурта, суур хуурта дуратай хүгжэмшэд хуурайнгаа нааданда ерэжэ хабааданагүйб? Илангаяа манай буряадай урдаа гараха морин хууршад, хууршад, тэдэ юундэ энэ хабааданагүйб? Жэлэй нэгэ, анхандаа хоёр болодог аа, мүнөө жэлэй нэгэ болодог болоо. Энэ ехэ баяр гэжэ хүн бүхэнэй, хүгжэмшэнэй сэдьхэлдэ байха ёһотой. Эндэ хабаадаагүй һаа, хүгжэмшэн бэшэб гэжэ, морин хууршан бэшэб, сууршан бэшэб гэжэ тиимэ бодол тэрэниие түрүүлхэ ёһотойбди манай бидэ организаторнууд хамтадаа. Юун гээшэб, иимэ ехэ ажал хэжэ байхадань хүгжэмшэд ехэбди гэнхэ юм гү, бэрхэ болошообди гээд хажуу тээхэ хаража байха. Хожомоо министртэй хөөрэлдэхэб, эндэ хууршан, морин хууршан, ямаршье хүгжэмшэн хабаадаха ёһотой. Юундэб гэхэдэ, энэ хуурай наадан. Буряад, монгол арадай. Тиигээд байхада юун гэжэ хэлэхэб даа. Иимэ һайнаар манай арга боломжоороо, шадалаараа энэ хэшэгтэй үбшэнэй үедэ иигэжэ үнгэргэгдэбэ. Вручить специальный диплом «Найдал» межрегионального фестиваля-конкурса «Хуурайн наадан» и денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Тимуру Найданову, город Улан-Удэ, руководитель Намдорж Нацагдорж. В номинации «Исполнители-любители» вручить диплом лауреата третьей степени и денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Мэргэну Мылзынову, город Улан-Удэ, руководитель Нямдорж Нацагдорж. Вручить диплом лауреата второй степени, денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Бадмаевой Сарюне, Селенгинский район, город Гусиноозёрск, руководитель Эрдэм Дымбрылов. В номинации «Мастера по изготовлению бурятских народных инструментов» вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Цыденову Баиру Александровичу, Иволгинский район. Вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Батомункуеву Баиру Зандраевичу, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата второй степени, денежный приз от Министерства культуры Белтуеву Андрею Владимировичу, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата второй степени, денежный приз от Министерства культуры Мункуеву Доржо Дандаровичу, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата первой степени, денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Хамаганову Андрею Александровичу, город Улан-Удэ. В номинации «Учащиеся детской школы искусств первых-четвёртых классов» вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Индару Шагдурову, детская школа искусств номер 4, город Улан-Удэ, руководитель Нямдорж Нацагдорж. Вручить диплом лауреата второй степени, денежный приз от Министерства культуры Намдакову Тимуру, детская школа искусств имени Бао Емпилова, руководитель Виктория Ринчинова. Вручить диплом лауреата второй степени, денежный приз от Министерства культуры Намсараеву Н. Х., Закаменская детская школа искусств, руководитель Амгалан Намсараев. Вручить диплом лауреата первой степени, денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Будаевой Дари, детская школа искусств номер 7, город Улан-Удэ, руководитель Виктория Ринчинова. В номинации «Учащиеся детской школы искусств пятых-седьмых классов» вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Арине Лупсановой, детская школа искусств номер 7, руководитель Нямдорж Нацагдорж. Вручить диплом лауреата второй степени и денежный приз Аркадию Дандопову, детская школа искусств номер 4, руководитель Нямдорж Нацагдорж. Вручить диплом лауреата первой степени, денежный приз от Министерства культуры Сандану Шагдарову, детская школа искусств номер 7, руководитель Нямдорж Нацагдорж. В номинации «Студенты ссузов и вузов» вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Садалоевой Милане, колледж искусств имени Петра Ильича Чайковского, руководитель Виктория Ринчинова. Вручить диплом лауреата первой степени, денежный приз от Министерства культуры Дамшаевой Сэлмэг, колледж искусств имени Петра Ильича Чайковского, руководитель Эрдэм Дымбрылов. В номинации «Ансамбли» вручить диплом лауреата третьей степени и денежный приз от Министерства культуры трио исполнителей на национальных инструментах «Наадан», город Улан-Удэ, руководитель Виктория Ринчинова. Вручить диплом лауреата второй степени и денежный приз от Министерства культуры дуэту братьев Намсараевых, Закаменский район, руководитель Амгалан Намсараев. Вручить диплом лауреата первой степени и денежный приз от Министерства культуры ансамблю морин хористов колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского, руководитель Эрдэм Дымбрылов. В номинации «Профессиональные исполнители» вручить диплом лауреата первой степени и денежный приз от Министерства культуры Дымбрылову Эрдэму Беликтуевичу, город Улан-Удэ. В номинации «Композиторы-профессионалы» вручить диплом лауреата первой степени и денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Дамиранову Пурбо Найдановичу, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата первой степени и денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Санжиевой Ларисе Николаевне, город Улан-Удэ. В номинации «Композиторы-любители» вручить диплом лауреата третьей степени и денежный приз от Министерства культуры Лудупу Очирову, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата третьей степени, денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Аюше Мункуеву, город Улан-Удэ. Вручить диплом лауреата первой степени и денежный приз от Министерства культуры Республики Бурятия Элбек Зандраеву, город Улан-Удэ. Свидетельство о присвоении звания «Образцовый художественный коллектив Республики Бурятия» вручается оркестру бурятских народных инструментов «Мэндэ амар» детской школы искусств номер 7 города Улан-Удэ. За высокий уровень и исполнительское мастерство активную работу по сохранению и развитию культуры. Приз от общественного деятеля Доржиевой Виндари Ринчин-Нимбуевны лучшему исполнителю на традиционном бурятском инструменте суур и денежный приз вручить студентке четвёртого курса колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского Садулаевой Милане. Художественный руководитель Виктория Ринчинова, концертмейстер Анна Копылова. Студентке третьего курса колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского Ангаевой Сэлмэг. Учащейся детской школы искусств имени Бао Емпилова Будаевой Дари. Художественный руководитель Виктория Ринчинова, концертмейстер Анна Копылова. Мүнөө жэл манай Будадын заншалта Санха гран-при гэжэ өөрынгөө энэ бэлэгые һанажа ондоо тээшэнь. Юундэб гэхэдэ, иимэ үсөөхэн хүнүүд гэжэ хабаадажа байхадань, гран-при гэжэ бэлэгээ ондоо тээшэнь болгоод, юундэб гэхэдэ, энэ манай морин хуур, сууха хуур ехээр буряад арад зон соо дэлгэрүүлжэ байһан хүндэ бариха гэжэ шиидээбди. Тэрэниие хэндэ барихамнайб гэхэдэ, энэ Эрдэм Дымбрылов. Энэ манай Будадын шажанай хамта шэнэ юбилейтэй бүтээжэ гаргадаг Янжама бурхан. Медаль шэнги энэ сахюусан бол, саймаа хаража, Янжама бурхамнай саашань иигэжэ буряадайнгаа морин хүгжэмые дэлгэрүүлжэ, олон морин хууршад, хууршад наадажа байха болтогой. Тэрэнэй түлөө шамда баринаб даа. Юунэй түлөө баринаб гэхэдэ, хожомынь хойто жэл энэ хуурайнгаа нааданда морин хуураар наададаг хүн заабол сууха хууртаяа ерэхэ ёһотой. Тэрэниие Эрдэм ойлгоо. Аба эжыгээ хүндэлдэг гүбди? Хүндэлдэг. Тиимэ түлөө морин хуураймнай хүгшэн абань энэ манай сууха хуур бол. Тиихэдэнь лэ мүнөө сугтаа ябаха ёһотой. Эрдэм, ойлгоош? За, энэ манай шэнэ юбилейтэй манай Будын заншалта Санха иигэжэ иимэ сахюусануудые жэл жэлээрнь гаргадаг юм даа. Энэ манай Янжама бурхан бүтээгдэнхэй, алта энээниие манай Эрдэмдэ баринабди. Саашань дэлгэрүүлжэ байгыт даа, энэ мүнгэн бэлэгынь. Оо, баярлалаа. За. Мы благодарим всех тех, кто причастен к межрегиональному конкурсу «Хуурай наадан». Это исполнителям, мастерам, изготовителям и организаторам конкурса. Мы желаем вам творческих успехов и продолжать пропагандировать народное искусство, возрождать традиции своего народа. Мы благодарим каждого зрителя и надеемся, что в следующем году встретимся в офлайн. Дахин уулзатараа баяртай. Давным-давно жил на бескрайней бурятской земле мальчик, у которого был чудесный скакун. Когда он мчался по степи, то ветер, играющий буйной гривой, превращался в прекрасную музыку. И эта музыка раздавалась по всей бурятской степи. Однажды злой человек из зависти убил коня. Мальчик очень сильно печалился о гибели своего верного друга, слёзно просив добрых духов о том, чтобы на миг увидеть его. Спустя время явился к мальчику во сне он и велел конь сделать музыкальный инструмент из его тела, а струны из волос могучей гривы. Послушал мальчик коня и наутро приступил к работе. Как только работа была завершена, струны запели с волшебной силой. Мальчик украсил гриф точной головой своего коня и назвал инструмент Морин хуур.